Sengkang kah? Oh, iya. Punya Natar kan ya, Om, kah? Kalau Natar. Itu baru. Oh, saya lima di sini aja. Hai? Oh, saya di sini aja. Cus. Hotel Kota Baru. Balik video, Pak Liman. Oh, iya. Video kono, syuting aja. Langsung kanan aja Lampung. Ah, mano? Lampung. Oh. Lampung dong. Oh, berputar semua je, leh. Sama bos. Kasih. Memang. Ikan madu dibingi telampung waktu ni. Jam piro ditibangkan ni? Jam 7 ni kau pernah kau? Panci semuanya lah. Panci semuanya lah kau. Mogok jam piro? Jam 10 gitu mogok kau. Stop sulang om ni. Area udah om stop ni. Pas ngaku mobil LS ni, nak salah kau? Panther LS.